¿Alguna vez te has preguntado qué significa el saludo en V en los motociclistas? Este gesto tan característico entre los amantes de las dos ruedas tiene un significado muy especial. El saludo en V representa la hermandad y la camaradería que existe entre dos motociclistas, sin importar la marca o el tipo de moto que estén manejando. Cuando dos motociclistas se cruzan en la carretera, levantan la mano izquierda y forman una V con los dos dedos, simbolizando la unión y el respeto mutuo.